Мифтахетдин Аҡмулла. Аҡмулланың һүҙе шул. Аҡмулланың һүҙе шул. Ҡылһаң назар, тереләй үлгәнгә иҫәнбеҙ. Бер мазар. Йыйылып дуҫтар мәжлес хушлағандай, алдыбыҙ әле булһа ҡыҙма баҙар. Бер лайыҡ урынға тура килмәй. Ҡаҙаҡта тәнтерәп йөрөй аҙар-маҙар. Һәр нәмәгә моң булып ғүмерем үтте. Бынан былай тәҡдирҙә ҡалай яҙар. Ҡараһаң, Аҡмулланың диуаны ул. Эсендә һыуһағанға шәрбәтле һыу. Битенең бере көлөр, бере һүгәр. Тура һүҙе берәүгә им, берәүгә ыл. Иҫтәлек булмаҫмы тип яҙған булдыҡ. Хата булһа, ярлыҡарбыҙ. Йә Алла! Күңел дәрте ҡуҙғалып тышҡа сыҡты. Тулған. Һуң сыҙатманы эстә ябыл.